Nyang wajéb peubeuet aneuëk tanyoe seulaku ureuëng syiek. Teuma tanyoe ma, tanyoe yah peureute la ra'du wa barku. Reudôk han tateupeue kilat leubeh lom. Saboh lumbôi lakoe ngon peurumoh. Ka na aneuëk ka kheueh na laju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sadaqallahul azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Ubena banbandum lapisan garesan puja dan pujoe saban sare tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murka Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Solah bertangkai dengan salam. Tameulakée bak Allah beuneupeutrok kepada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah yang telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Solah bertangkai salam kepada al-sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Ulama adalah tukang peubleuet mata geutanyoe. Ulama berkiprah di tengah-tengah umat demi menyatakan kebenaran dan melenyapkan kebatilan. Andai kata para ulama berpangku tangan, dalam artian kata, han geutem nyatakan kebenaran, han geutem lenyapkan kebatilan, mungkin-mungkin saja geutanyoe uroe nyoe belum mengenal mana yang benar, mana yang salah, belum mengenal tata cara ibadah, belum mengenal siapa itu Khalik, itulah Allah. Maka nyoe mandum berkat adanya para ulama. Lalu, pakon berkembang di tengah-tengah masyarakat, menghina, mencaci maki alim ulama? Mungkin saja belum mengenal siapa itu para ulama. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah bagi ureuëng-ureuëng nyang turi para ulama, dan celakalah bagi ureuëng-ureuëng nyang mencaci maki ulama. Kiban muphom taturi para ulama? Dikala hana muphom iéleumé menyangkut ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan laén sebagainya, tajak tanyong huköm bak para ulama. Ngon ulama toe tapatéh peue nyang neupeugah lé ulama, tuba, anda akan bahagia. Seubalik demikian, wal wailu liman angkarahum wa abghadahum. Dan celaka dan binasa ureuëng nyang mencaci maki para ulama. 10 jaroe ateueh ulée. Lôn mohon bak mak-mak lôn, bak ayah-ayah lôn, bék sagai-sagai tahina alim ulama. Leubeh-leubeh lom nyang payah taboh yum gurée nyang peubeuet aneuëk teualeh ba. Nyang wajéb peubeuet aneuëk tanyoe seulaku ureuëng syiek. Teuma tanyoe ma, tanyoe yah peureté la ra'du wa barku. Reudôk han tateupeue kilat leubeh lom. Saboh lumbôi lakoe ngon peurumoh. Ka na aneuëk ka kheueh na laju. 7 thon umu aneuëk wajéb peurunoe aneuëk tata cara salat. Teuma kareuna droe teuh hana muphom, nak glah tanggongan deungon Allah bak uroe kiamat, tacok aneuëk tajak intat bak balée-balée gampông, nak glah desya ngon Allah. Seucara geunaréh huköm dasar, kamoe nyang na balée-balée lam gampông, na wajéb jak peubeuet aneuëk droen? Tidak. Kareuna droeneuh hana paham agama, neujak mita gurée neulakée bantu droeneuh, nak glah desya ngon Allah Taala. Maka meuyum gurée aleh ba, hargailah gurée aleh ba. Bék tahina, bék tacaci, leubeh lom alim ulama. Bukai gampông nyoe na beucrok-beucrok teungku. Neuseuôt mi bék bangai gob tanyong. Na peucrok-peucrok teungku? Bit? Meunyoe meunan makna peucrok teungku, kon cok neubatée tacru. Kon cok parang talét, óh neupeugét majlis taklim na tom neuikuti. Alhamdulillah, punoh-punoh meulasah keu nyoe, uluwa-uluwa meulasah, lam lasah soe. Maka paleng meuyum gurée aleh, kana neukheun-kheun lé Waled Simpang Dama. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa, lumbôi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleut mata, lumbôi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Lumbôi sahayeue gurée aleh, lôn pancéng sibacut. Bék sang-sang keu Teungku Husni Almuna tok-tok nyang meulagu. Lôn jeuet kucit. Kata-kata takzim penghormatan yang mulia, ukeue terhormat kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, Abi, selaku pucuk pimpinan Dayah Sirajul Huda. Tameulakée bak Allah, seumaken uroe Abi beuseumaken bertambah dalam kesehatan neubri lé Allah. Kemudian, kata-kata takzim, kru seumangat, jamé jiôh teuka dari Banda Aceh, yaitu Bapak Musa Bintang. Beliau adalah adik daripada Pak Rusli Bintang, Po Kampus Ulyatama, Alhamdulillah, mereka berusaha menyumbang untuk acara geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah, beuneubi keuseuhatan keupada ureuëng nyoe dua, umu panyang, beuék neubantu agama Allah lewat peue-peue nyang mungken jeuet neubantu. Amin ya rabbal alamin. Juga salam hormat kepada Bapak Kapolres atawa nan hadiri Bapak Waka beserta sedikit sumbangan untuk santunan anak yatim. Nyoe pih luar biasa, jareueng-jareueng na bak teumpat-teumpat laén. Kru seumangat. Juga salam hormat kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur sampai bendahara. Juga salam hormat unsur muspika, Pak Camat atau yang mewakili, kemudian Kapolsek atau yang mewakili. Juga salam hormat kepada banbandum sidang pendengar yang dimuliakan Allah. Salam hormat kepada segenap dewan-dewan guru nyang neuseumeubeuet bak dayah tercinta nyoe dan para thalabah, juga hormat kepada alumni, orang yang ikut berjuang di tempo dulu, Walid di Simpang Dama, juga salam hormat kepada operator sound system. Alhamdulillah, setelan sound ka mantap, nyan bék lé neumat-mat, ka jeuet na éh ju na puah.